的确，Yes. 我嘞9 နိုင်တော့မှာတန်းတစ်ခုရှိလို့9 နိုင်ကျော်တော့ထွက်လို့ရလားရှင် Okay, yeah, ထွက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့အဆင်ပြေ ဟုတ်ရှင် page 53ကိုသွားရအောင်နည်းနည်းဟာကိုနည်းနည်းလေးပြန်ပြောပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဖြေကြိုက်မယ်ပေါ့ so sentences type က3မျိုးတင်ခဲ့ပြီးသားเนาะ sentence type ကို3မျိုးတင်ခဲ့တယ် what are they sentence type 3မျိုးပါရင် A simple, compound, and complex. simple sentences and compound ပြီးရင် complex sentences simple sentence ကကျွန်တော်တို့ clause ပါတဲ့ clause က independent clause လား dependent clause လား Independent. independent သူ့မှာမိဖို့မှုမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူဟာဆိုရင် simple sentence ဖြစ်တယ်နော် independent clause တစ်ခုပဲcompound sentence ကရော Compound sentence is like independent plus independent. Independent. နော် so independent နှစ်ခုပေါင်းထားတာ simple sentence နှစ်ခုပေါင်းထားတာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် compound sentence လို့ခေါ်တယ် simple နှစ်ခုကိုပေါင်းထားတာအဲ့တော့ simple နှစ်ခုလို့ပြောရတဲ့အတွက်သူတို့နှစ်ခုလုံးက independent clauses တွေပဲနော် simple sentence နှစ်ခုကိုပေါင်းတဲ့အတွက်သူတို့က independent clause တွေ independent clause ဆိုတာမျိုးလည်းသိရမယ်ဒီကိုမှုမရှိဘူးသူတို့နှစ်ခုကိုပေါင်းတဲ့အခါမှာသုံးတဲ့ connector တွေကဘာရင်းနဲ့သုံးလေးရှိရော Connector fan voice. fan voice ဆိုတာပဲအခုတော့တင်ထားပြီးရဆို fan voice လို့ပဲမှတ်ထားပြီနော်နောက်ကျမှဒီတက်ပို့ပြီးတော့ကျေတင်တယ်ပေါ့အခုတော့ fan voice လို့ပဲမှတ်ထားလိုက်အဲ့တော့အဲ့နှစ်ခုကိုပေါင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဘာနဲ့တွဲပေါင်းရလဲဆိုရင် connector fan voice နဲ့တွဲပြီးတော့ပေါင်းရတယ် okay fan voice ကဘာလဲနော် fan is for For here And and no b yet, so. o and then y yet and then yet s ကတော့ so တို့ဒီကောင်းလေးနဲ့တွဲသုံးလို့ရှိအဲ့ဒါကို connector လို့ခေါ်တယ် connector စီတော့ဟုတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကို conjunction လို့လည်းသုံးသေးတယ်ဘာ conjunction လို့သုံးနော် coordinate လုပ်ပေးတာနှစ်ခုလုံး independent နှစ်ခုလုံးကိုပေါင်းဆက်ပေးတာနှစ်ခုလုံးကသူကသူလည်းယက်တည်ပေးနိုင်တဲ့ဟာကိုပေါင်းဆက်ပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူ့ကိုတော့ coordinating conjunction လို့ခေါ်တယ်လို့ပြောထားကြတယ်နော် okay complex sentence ကကြတော့ one independent clause နဲ့ one dependent clause နှစ်ခုပေါင်းထားတာကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် complex လို့ခေါ် one dependent clause ကိုပေါင်းထားတာကိုတော့ခေါ်အဲ့တော့ dependent clause က type 2မျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဘာနဲ့ဖြစ်နိုင်လို့ dependent clause မှာက adjective clause နဲ့ adjective clause ဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ် or adverb clause ဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်လို့မနေ့ကပြောထားတယ်နော် adjective clause ကတော့ start with ဘာနဲ့စတော့ who လို့ which တို့ that တို့နော်ဒါမျိုးတွေနဲ့စတာနော် who တို့ which တို့ that တို့ဒါမျိုးတွေနဲ့စရဲဆိုရင်အဲ့ဒါ adjective clause ပဲအရှိကပေါင်းတစ်ခုခုကိုညီညွှန်းမှာပေါ့ adverb clause ကတော့ကျွန်တော်တို့က time connector ဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်ဥပမာဆိုရင် time connector ဆိုရင်ဘာလဲ after တို့ before တို့ဒါမျိုးတွေဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် reason ကိုပေးတဲ့ connector ပေါ့နော် subordinating conjunction က if တို့ပါလို့ပေါ့sorry reason ကိုပေးတာဆို because တို့ပါလို့ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် condition ကိုပြောတဲ့ဟာဆိုရင် if တို့ပါလို့ဒါမျိုးတွေနဲ့ဆက်တဲ့ဟာတွေဆိုရင်တော့ဘာလို့ခေါ်လဲ complex sentence လို့ခေါ်တယ်လို့ပြောခဲ့ပြီလားနော်အဲ့တော့ဒါကမနေ့ကဟာပြန်နှွေးတာအခု sentence တွေကိုမနေ့ကဒီတစ်ခုကိုလောက်ခိုင်းတာရယ် people ဒီတစ်ခုလားဟုတ်လား No, no like okay sorry when I walked into the room I was very nervous ကဘာလဲ complex complex နော်သူရဲ့ subordinating conjunction အနေနဲ့ဘာကိုသုံးထားလဲဆိုတော့ when ဆိုတဲ့ connecting word ကိုသုံးထားတယ် when ကတော့ဘာကိုပြချင်တာလဲ time ကိုပြချင်တာ not reason not condition not contrast အဲ့တော့ when ကိုသုံးထားတယ်နောက်တစ်ခုက Beijing has many famous tourist attractions such as the Imperial Palace နောက်တစ်ခုက Tiananmen Square and the Lama Temple လို့ပြောထားတယ် this is also a complex sentence ဖြစ်တယ်နော် complex sentence ဖြစ်တယ် connector ဘာသုံးထားလဲ such as ကိုသုံးထားတယ်ပေါ့နော် such as နောက်တစ်ခုကတော့ compound လို့ပြောထားတယ်အရှိက sentence နဲ့နောက်က sentence နှစ်ခုလုံးကဘာတွေနော် independent clauses တွေဖြစ်တယ် simple sentences တွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ခံထားတဲ့ connector က but comma but နဲ့ခံထားတယ်နောက်တစ်ခု number 4ကတော့ဘာလဲ it's a simple sentence no connector မရှိဘူး a good writer learns to create how create လုပ်တာကိုသူကတကယ်ဟာက sentence ကို create လုပ်တာအဲ့ sentence ကိုပဲရေးထားတာ longer more detailed sentences from simple ideas ဆိုတော့သူ့မှာ connector မပါဘူးသူက simple sentence ပဲဖြစ်တယ် okay number 5 Simple. number 5 you do read the sentence some families do not have the extra time that pets require okay number 5 ကဘာလဲ simple. Just Any simple other simple option ရှိသေးလား
အဲ့တော့ number 5မှာကြည့်ကြည့်အောင် some families do not have the extra time ဆိုတဲ့ noun ကိုဘာအထူးပြုထားတော့ That. adjective clause တစ်ခုပါနေတယ် that pets require အဲ့တော့ connecting word ကပါလဲ that နဲ့စတဲ့ဟာ that pets require adjective clause လား adverb clause လားမင်းကတင်နေတယ် Adverb. noun ကိုအထူးပြုတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ adjective clause ဖြစ်တယ် is Oh, an adjective clause မင်းကပြောခဲ့တယ်နော် adjective clause တွေက relative pronoun တွေပါတယ်တက်ရှိတွေဆိုရင်တော့ who နဲ့ပြောတယ်တတ်မဲ့ဆိုရင် that နဲ့ပြောတယ်လေမင်းကပြောထားခဲ့တယ်အဲ့ဒီ clause ကို adjective clause လို့ခေါ်တယ် adjective clause ကသူကြီးရပ်တည်နိုင်လား independent or dependent that pets require သူကြီး sentence ဖြစ်လား that pets No, require no, no no. ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ dependent clause ဖြစ်တယ် dependent clause တစ်ခုပါတယ်အရှိအကောင်ကပါလဲ some family do not have the extra time က independent clause independent clause တစ်ခု dependent clause တစ်ခုပါတဲ့အတွက် तू ကဘာ tense ဘာ Complex. sentence တော့ Complex. complex ဖြစ်တယ် okay complex connecting word ဘာသုံးထားတော့ that ကိုသုံးထား That. That. okay ရမယ်နော် Yes. နောက်တစ်ခု Kevin ဖတ်ပြီလားမဖတ်ရသေးဘူး number 6 Although Bolivar's name is not as well known outside Latin America, many people there consider him the most important historical person. okay ဒီမှာဆိုရင် clause ဘယ်နှခုပါတော့ how many clauses can you see in this sentence Two clause. two clauses Two two clauses ရှိရယ် both are independent လား or one independent and one dependent Independent. In the so although Bolivar's name is not as well known outside Latin America independent လား dependent Dependent. dependent နီနော် तू ကဘာ sentence ဖြစ်လား Bolivar ရဲ့နာမည်က Latin America ရဲ့အပြင်မှာမကြော်ကြားတော်လဲဆိုတော့ sentence ဖြစ်လား No. no, ဖြစ်သေးဘူးအဲကြောင့်မလို့ तू ကသူများကိုမိဖို့တော့ dependent clause ဖြစ်တယ်အနောက်ကကောင် many people there consider him the most important historical person အဲ့တော့အဲ့မှာနေတဲ့သူတွေကသူ့ကို most important historical person လို့သတ်မှတ်တယ်ဆိုတော့ this is the dependent clause independent တစ်ခု sorry this is an independent clause independent တစ်ခု dependent တစ်ခုပါတယ်ဆိုတော့ဒါဒီ sentence ကဘာတိုက်လဲ a complex. complex It's a နော် complex. connector ဘာသုံးထားလဲ Connector is many. although Wait. although Although, connector ဘာကြီးလဲ although Although. နော် Although okay although okay although ကဘာကိုပြအောင် reason ကိုပြရလား time ကိုပြရလား condition ကိုပြောတာလား or contrast ကိုပြောတာလား Can you ask again? My internet connection is a little bit bad. okay so although ဆိုတဲ့ connector ကကျွန်မသိချင်တာကဒီပေါ်ကနေပြန်ကြည့်ပြောမယ်ဆိုရင် reason ကိုပြောတဲ့ connector လား time လား sorry time လား condition လား contrast လားလို့ contracts. Contract. ပြီနော်အရှင်းနဲ့နောက်နဲ့ idea မတူဘူးသူ့ရဲ့နာမည်က Latin America မှာမကြော်ကြားပေမဲ့သူ့ကိုလူတိုင်းကအရန်ကိုအရေးကြီးတယ်လို့သတ်မှတ်တယ်ဆိုတော့အရှင်းနဲ့နောက်က idea မတူဘူး contrast ကိုသုံးတယ် contrast connector ကိုသုံးရတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်နောက်တစ်ခုချက်မေးမယ်မနေ့ကသင်ထားတာပဲမှာဒီ sentence although Bolivar's name ဆိုတဲ့ sentence က sentence မဟုတ်ဘူး clause ပေါ့နော်အဲ့ clause ဟာဆိုရင် adjective clause လား adverb clause လား Adverb. adverb clause နော် adverb clause လို့သုံးရတယ်ပြောရတယ်ပေါ့နော်အသုံးနှုန်းnumber 7 Sarah ဖတ်ကြည့်အောင် Brazil and Chile are Brazil and Chile are near each other, but these two South American countries are very different in geography, population, and language. okay so what type of sentence are they? It's a complex. okay ဒီမှာ sentence ကနှစ်ခုရှိရယ်ဘာလဲဆိုရင်တစ်ခုက Brazil and Chile are near each other so this is simple sentence independent clause now sentenceတစ်ခုက these two South American countries are very different in geography population and language သူက independent လား dependent လား Dependent. independent ပေါ့နော် Oh, simple independent sentence ပေါ့ independent so simple sentence နှစ်ခုကိုပေါင်းမထားဘူးလားအဲ့ဒါဆိုဘာ sentence Yes. ဘာ sentence လဲ It's a compound. compound ဘာနဲ့ပေါင်းထားတာလဲ coordinating Bad. conjunction ဘာနဲ့သုံးထားလဲ Bad. bad ကိုသုံးထားတယ် bad ကိုသုံးထားတယ်ပေါ်မှာ bad ကိုသုံးထားတယ်အရှိရောအရှိ sentence ဆိုနောက် sentence ရော independent ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ကိုဆက်တဲ့ conjunction ကိုကျွန်တော်ဆိုတော့ coordinating conjunction ကိုခေါ်တယ်သူတို့မျိုးကိုပဲပူးဆက်ပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ကိုတယောက်လက်အောက်ခံမနေဘူးเนาะပြီးတန်လေးရက်တည်ပေးနေတာ coordinating conjunction ကိုဖြစ်တယ်เนาะသူက sentence အနေနဲ့ပြောရဲဆိုရင် type ခွဲမယ်ဆိုရင် this is a raise ဖတ်ကြည့်အောင် number 8 Like most countries in South America, the majority of people in Chile speak Spanish. okay is it complex compound simple Complex. number 8 got complex correct
So complex in one clause is dependent, one clause is independent. Which one is dependent? Like Like most like countries most in countries in South America. America. Yes, this is dependent clause. Now the majority of people in Chile speak Spanish ka independent clause. No, siya ka dependent clause. Hanes set like ne set no. Number 9. Amanda Petia. Before e-reader were invented, students had to carry several heavy books with them each day. What type of sentence is it? Complex. Complex. It's a complex. Yeah, complex. Complex, so yeah. Which one is dependent clause? Before e-reader Before e-reader were invented. Before invented. e-readers were E-readers were invented. invented nga dependent clause ti phitတယ်connector ဘာသုံးထားလဲ Before I mean before before. ဆိုတဲ့ time connector ကိုသုံးထားတယ်နော် adjective clause လား adverb clause လား It's an adverb adjective. clause နော် Adverb. Is a Adverb. adverb လို့သုံးတာနော် adverb clause type ခွဲမယ်ဆိုရင်တော့ adverb clause time connector before ကိုသုံးတာ okay Yomimi with number 10 E-readers are wireless student can carry them anywhere. Okay. So what type of sentence are we here? Compound. Compound. Okay. Compound ဆိုတော့ two independent clauses, two simple sentences ကို join လုပ်ထားတာဖြစ်တယ်။ So ဘယ်ဟာလေးနဲ့ join လုပ်ထားတော့ correlating conjunction က so comma ဆိုလေးနဲ့နော် comma ဆိုလေး Comma ဆိုအဲ့တော့ compound sentence တွေမှာဆိုရင်သတိထားမှာ connector တွေရဲ့အရှိမဘာပါလဲ comma ထည့်ကိုထည့် Comma. Any question ရမလားအဲ့ဒီ No. no ဆိုတော့ ရတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော် Yes. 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 Any question will no ဖြေတာ okay identifying types of complex sentences so ကျွန်တော်တို့က complex sentence ကိုမှာ tab ခွဲမယ်ဘာနဲ့ခွဲမလဲဒီတစ်ခေါက်ကကြာခုနက sentence type ကိုခွဲတာဒီတစ်ခေါက်က adjective clause adverb clause တွေခွဲမယ် so adjective clause နဲ့ adverb clause တွေနဲ့ခွဲမယ်အဲ့ဒါဘာတွေမှာပဲခွဲမှာအောင်ဆိုတော့ independent clause တွေမှာပဲsorry dependent clause တွေမှာပဲခွဲမယ်နော် dependent clause တွေမှာပဲ adjective clause နဲ့ adverb clause ဆိုပြီးတော့ tab ခွဲမယ် adjective clause ဆိုတာအရှိက noun ကိုအထူးပြုတာ noun ကလူပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်နေ who လို့ပါအောင်နဲ့ချိန်တာပေါ့နော်မဟုတ်ဘူးအရာဖြစ်နေဆိုရင် that တို့ which တို့စသဖြင့်နဲ့ချိန်တာပေါ့အဲ့လိုဟာမျိုးဆိုရင်အဲ့ဒါ adjective clause adverb clause ကတော့ထပ်ပြီး type တွေခွဲမယ်ဆိုရင်ဘာတွေရှိတုံးဆိုရင် time connector တွေနဲ့ချိန်တဲ့ဟာရှိတယ် reasons တွေပေးတာလေ reasons တွေဆိုရင် because တို့ပါလို့ပေါ့နော်အဲ့လို reason ပေးတဲ့ဟာတွေရှိမယ်ပြီးရင် condition ဆိုရင်တော့ if တို့ပါလို့နဲ့တွဲတဲ့ကောင်ပေါ့နော် condition လို့ NTIPIO နော် condition နဲ့တွဲတာရှိမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ contrast ပေါ့နော် contrast ဆိုတာ although နဲ့တွဲတဲ့ဟာပေါ့နော် UNPIA အဲ့တော့ time တွေကတော့ before တို့ after တို့ reason ကတော့ because တို့ condition ကတော့ if တို့ contrast ကတော့ although တို့ဒီကောင်လေးနဲ့တွဲတဲ့ဟာတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေက adverb clause တွေဖြစ်တယ်ရမလားအဲ့ဒီ Yes. Okay အဲ့ဆိုရင်အောက်မှာဖြေမယ်နော် Okay number 1ကိုတူလုပ်ကြည့်မယ်underline the dependent clause သူခိုင်းတဲ့အတိုင်းလုပ်ရမယ်နော်သူကဘာခိုင်းထားလဲဆိုရင် first instruction ကunderline the dependent clause သူများကိုမှီခိုနေတဲ့ကောင်နော်သူများကိုမှီခိုနေတဲ့ကောင် line တာမယ် right adjective ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ dependent ကိုပဲထပ်ခွဲတာလေ adjective clause နဲ့ adverb clause ဆိုပြီးတော့ဆိုအဲ့ဒီဟာမှာ dependent clause ကို adjective လား if it is an adjective clause adverb လား if it is an adverb clause အဲ့ဒါကို adj adv ဆိုပြီးရေးမယ်နော် so number 1ကိုတူလုပ်ကြည့်မယ် number 1ကိုတွန်းစု read the sentence People who live in glass houses should not throw stones. So which clause is dependent clause in this sentence? Number 1 sentence. There's no Dependent clause ka beha le. Number 1 sentence tema. People who live in glass houses. who live in glass houses ka bhai le dependent clause di phit de. No? Di ma to underline the dependent clause yo. Di kaung ni ha dependent da khu ka first sentence ka shin pya ma lo yi lai de no. Dependent clause phit de. Okay, dependent clause က type နှစ်ခုရှိရယ် adjective clause ရှိရယ် adverb clause ရှိရယ်ထပ်ခွဲရအောင်ဒီ who နဲ့စတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘယ်သူ့ကိုအရှိကိုကြည့်လိုက် noun ကိုတွားပြီးကြီးညွှန်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ clause ကိုနာမည်ပေးလိုက်မယ်ပါလေ adjective. adjective clause နော် adjective clause လို့နာမည်ပေးလိုက်မယ်ဒါကြောင့်မို့သူ့ရဲ့ဘေးမှာဘာလို့ရေးမလဲ adj လို့ရေး adj. number 2 is where toဖတ်ကြည့်အောင် read the sentence If your photocopies cost 21 cents, your change should be 4 cents. Okay, so for number 2 sentence, in number 2 sentence, which clause is dependent?
If your photo copy If your costs 21 photocopies cents. cost 21 cents ကဘာကြီးလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က clause ကြီးဖြစ်တယ် dependent clause ကြီးဖြစ်တယ် adjective နဲ့ adverb နဲ့ပြန်ခွဲအောင် adjective clause လား adverb clause လား Adverb. adverb clause ဖြစ်တယ်နော်သူကဘာကိုပေးရအောင်ဆိုရင် reason ကို sorry if ဆိုတော့ condition ကိုပေးတယ် clause ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျန်တဲ့3 to 8ကိုလုပ်ကြည့်အောင် So I can see. okay so မြင်ရပြီနော် Oh, yes. okay အဲ့ဒါလေးလုပ်မယ်လုပ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ပြောနော် recording Teacher, finish. read number 3 Oh, yes, teacher. Gumbo is thick soup that's made with shrimp and vegetables. okay for sentence number 3 which clause is dependent The panna here, is yeah. gumbo is a What is thick a thick soup. dependent clause ko mean no not independent Made with shrimp Made with and shrimp and vegetables. vegetables. made with la that is made with That is made with. that is made with adjective clause la adverb clause la Adjective. Adjective. adjective clause ဖြစ်တယ်ဘာကိုအထူးပြုတာအောင်ဆိုရင်အဲ့ that is made with shrimp vegetables shrimp and vegetables က thick soup ဆိုတာကို a thick soup ကိုဒီညွှန်းတာဖြစ်တယ်နော် so it's an adjective clause Novan number 4 read number 4 Bush became president after Clinton was president for 8 years. okay so number 4 sentence which one is dependent clause After Clinton was After president for 8 years. 8 years. 8 years. okay is it adjective or adverb clause Adverb. adverb clause ဖြစ်တယ်နော် adverb clause ဖြစ်တယ်အတိအကျပြောမယ်ဆိုရင် time clause နော် time clause ဖြစ်တယ် adjective time clause ဖြစ်တယ်Amanda number 5 read number 5 The reason that many young children enjoy a lot in is summer. okay sentence number 5 which one is dependent That many is young like children many enjoy a young lot Young children children enjoy enjoy. a lot is summer. okay so some of the I mean now theမျိုးပြောင်းမှုမှာ which one is main verb in this sentence Main verb is like Season. season. verb no verb main verb Or enjoy Enjoy. enjoy က clause တဲ့ verb ဒီ main verb ကပဲဟာနော် is no main verb က is အဲ့တော့တကယ် sentence ကြီးကပါတော့တကယ် sentence က the season is summer clause ကဘာဝင်နေရတော့ dependent clause တစ်ခုဝင်နေတယ်အဲ့ season ကိုပြောတဲ့ဟာဘယ်ဟာလဲ dependent clause က that many young children enjoy a lot Enjoy. so ဒီတစ်ခုလုံးကြီးကဘာကိုပြောချင်တာတော့ဒီတစ်ခုလုံးကြီးက season ကိုပြောချင်တဲ့ clause ဖြစ်တယ် dependent clause ဖြစ်တယ်သူကြည့်မရက်တည်နိုင်ဘူး the season is summer ဆိုရက်တည်လားရက်တည်လို့ရလားရက်တည်လို့ရတယ်နော် why Oh. why no the season is summer ရာသီဥတုကနွေရာသီဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူ့ဘာသူရက်တည်နိုင်နေသူ့ဘာသူ sentence ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့သူ့ကိုဘာ clause လို့ခေါ်လဲ independent clause လို့ခေါ်တယ် Independent. that many young children enjoy a lot ကရက်တည်လို့ရလား that No. many no အဲဒါကြောင့်မို့သူ့ကိုတော့ dependent clause လို့ခေါ်တယ်နာမည်ထပ်ခွဲမယ်ဆိုရင်သူက season ကိုအထူးပြုတဲ့ clause မလို့ adjective clause ဖြစ်တယ် not adverb clause ရမလား Okay. okay. what did that go ဖတ်ကြည့်အောင် let's see Because they do not go to school in summer. Children often like summer more than other seasons. okay which one is independent Anna? Because they do not go to school in summer. okay summer independent on me Children often like summer. children more often than like other- summer more than other than other seasons. Tu seasons. yeti nine. Other Which one is seasons. dependent? Which one is dependent? Because Children often like summer Children more than, often like because summer. they do not go to Do school not in go Is summer. it school in adjective summer. or adverb clause? It's a Adverb clause. adverb, yeah, adverbဘာ clause.မှအထူးပြုထားတာမဟုတ် adverb clause. Reason ကိုပေးတဲ့ adverb clause ကို Benny ဖတ်ကြည့်အောင် number 7. Most people become angry when their computer freezes. Okay, which one is dependent clause? One day our computer When their computer freezes. When their computer freezes. Is it adjective or adverb clause? Adjective. Adjective. What adjective? Babe, now or to do now when their computer freezes. Adverb. clause. Adverb clause. Adverb is a clause look for it. Adverb clause. Adverb clause that they are time la, reason la, condition la, contrast la. Contracts. When wait, their no. computer freezes so time clause. Time. Yeah, Change time. or change will blow in time. Adverb time clause. Okay, Grace Patti on number 8. In class, we discussed problems that were common in the 1990s. Okay. Which one is dependent clause? That will That come were in That will in 1990s. 1990s. Okay. So
So we discuss problems in class. In class, we discuss problems. In class ကိုရှေ့ထားရေးထားလို့လားပေါ်မှာထည့်ထားတာနော် Okay, so here you are dependent clause ဖြစ်တယ် adjective or adverb Adjective. Adjective. adjective clause ဘယ်ဟာကိုဘယ် noun ကိုအထူးပြုထားတာနော်အဲ့ clause က Problems. problems နော် problems ကိုအထူးပြု Problems. ထား Okay ရမလား any question No. No okay ဆောင်းဝဲစီရင်တော့မှားပြီနော် grade writing level 1လည်းတော့ဖြည့်ပြီးလို့ရတယ်နော်မေးခွန်းငါတင်ထားပြီးပြီ Yes. ဒီနေ့တူတွေဒီဟာလည်းလုပ်ပေးမယ်မေးခွန်းမလုပ်အားသေးဘူး busy ဖြစ်လို့နော်လုပ်ပေးမယ် Sure. Yes Like you said, like in number 7, I think like adverbial clause. What is that? Yes adverb clause နော် adverb clause ကို adverbial clause လို့လည်းပြောလို့ရတယ်လို့ပြော adverb ကို နောက်နာမည်တစ်မျိုးပဲပြအောင်နော် adverbial adverb clause adverb နဲ့ဆိုင်တော့လို့ပြောလိုက်တာ Oh. A B D E R B I A L နောက်က clause ကိုရှေ့မှာထည့်လိုက်တာမျိုး adverb ကို adjective ပုံစံပြောင်းပြီးတော့ပြောလိုက်တာ adverb နောက်တစ်ခုသွားရအောင် mechanics ရောဒီမှာသူ့ရဲ့အစိတ်အပိုင်းလေးတွေပြန်ခွဲတာပေါ့နော် mechanics commas ဒီကအရေးကြီးတယ် writing မှာတော့စကားပြောတဲ့နေရာမှာ pause လုပ်ပြောရတယ်လို့အတန်ရဲ့အနှိမ့်အမြင့်ပေါ့နော်ထုံးပေါ်မှာမူတည်ပြီးပြောရတယ်လို့ပဲဒီစာအရေးသားမှာကျတော့ punctuation တွေဖြစ်တဲ့ one of the punctuation တွေဖြစ်တဲ့ commas တွေကလည်းအရေးကြီးတယ် commas are very important in writing နော် commas တွေအခြားသို့မှားသွားရင်အဓိပ္ပာယ်ပြောင်းသွားနိုင်တယ်အဲကြောင့်မလို့ commas တွေကိုသင်မယ်ဒီတစ်ခေါက်က commas writing အတွက် Okay line ထွက်လို့ရရင်နော်အတန်းရှိတဲ့သူက line ထွက်လို့ရတယ်စီတော့ပါ because they help the reader understand the writer's message more easily so commas တွေ writing မှာ commas အသားတို့တွေမှန်နေဆိုရင်စာဖတ်တဲ့သူကပို့ပြီးတော့စာဖတ်တဲ့သူပုံနားလေတော့ပေါ့အဲ့တော့ explanation ရှိရဲ့ examples တွေပြောပြမယ်ပေါ့နော်ရှင်းလင်းချက်ရှိရဲ့ example ဥပမာပေးထားတာရှိ explanation ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ list တွေရေးတယ်နော်ဥပမာ grocery သွားပြီးတော့ဝယ်မဲ့ list တွေရေးတယ်ဆိုရင် comma လေးတွေခံပြီးတော့ရေးရတာဝယ်မယ် A comma shows that a list has 3 or more things so အမို့ဆိုရင်အဲ့လို list တွေကို comma လေးတွေခံရေးမယ် we do not use a comma with 2 things နှစ်ခုလဲဆိုရင်တော့ comma မခံဘူးပေါ့ and ပဲခံတယ်နော် 3 or more things ဆိုရင်တော့ comma ခံတယ်နော်နှစ်ခုလဲဆိုရင် comma ခံစရာမလိုဘူး and လေးနဲ့ပဲဆက်ရမယ် For example, I speak English, list yevi, English, Spanish, and Japanese. ဒီမှာဆိုရင်3ခုနဲ့3ခုအထက်ဆိုရင် comma လေးခံလိုက်တယ် I speak English and Spanish ဆိုရင်နှစ်ခုရဲဆိုရင် and လေးနဲ့ပဲဆက်တယ်ဒါသိခဲ့ပြီးသားတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ compound sentence တွေ compound sentence တွေရေးတဲ့အခါမှာ comma ခံရမယ်လို့ပြောထားပြီးသား A comma separates two independent clauses နော်နှစ်ခုလုံးက two independent clauses two simple sentences ကိုဆက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်သုံးတဲ့ conjunction က there is a coordinating conjunction fan voice ဆိုပြောထားတယ် coordinating conjunction တွေနဲ့ဆက်မယ်ဆက်တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့အရှိတွေမှာကျွန်တော်တို့ comma တွေခံပေးရမယ် For example I speak 3 languages Adam speaks 5ဆိုတဲ့ clause နှစ်ခုကိုဆက်ထားတယ်ဘာနဲ့ဆက်ထားအောင်ဆိုတော့ but နဲ့ဆက်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် but ရဲ့ရှေ့မှာ comma ထည့်ရမယ် but က coordinating conjunction ဖြစ်တယ် I speak 3 languages but Adam speaks 5 two independent clauses ကို coordinating conjunction နဲ့ဆက်တယ် compound sentence တွေမှာ connector ရဲ့ရှေ့မှာ comma ထည့်ရမယ်နောက်တစ်ခုက introductory words or phrases introductory words ဆိုတာပေါ့ညီကုန်းအစပြုမဲ့ phrases လေးတွေကိုရေးတဲ့အခါမှာ comma ထည့်ရမယ် A comma separates the subject from ဒီဘက်ကဒီမှာဆိုရင် the beach lost a lot of sand မှာ subject က the beach လေအဲ့ subject နဲ့အရှိက introductory word နဲ့ချားခြင်းတဲ့အခါမှာ comma ထည့်တယ်နော်ပုံမှန်ဆိုကျွန်တော်တို့ subject ကအရင်စရေးတာ subject ကစအရင်မရေးဘဲနဲ့တခြား introductory word တွေ phrases တွေအရင်စရေးလိုက်မယ်ဆိုရင်လည်း comma ထည့်ရမယ်နော်အဲ့တော့ရေးတဲ့ဟာတွေမှာဆိုရင် subject နဲ့ခြားတဲ့ဟာတွေကဘာနဲ့ခြားမလဲဆို comma နဲ့ခြားမယ် subject ကို comma နဲ့ခြားမယ်ဘယ်လိုဟာတွေနဲ့ခြားလေးရှိလို့ဆိုရင် prepositional phrases တွေ in the winter of 1995ဆိုရင် preposition နဲ့စတာ preposition နဲ့စတဲ့ phrases တွေအခြေဆုံးကနေစရေးလိုက်ရင် comma ထည့်ရမယ် sequence words တွေဖြစ်တဲ့ first တို့ next တို့ finally တို့ဒီလိုကောင်းတွေကိုရှေ့မှာထားရင် comma ထည့်ရမယ် transition words တွေ phrases တွေဖြစ်တဲ့ however တို့ therefore တို့ in addition ဒီလိုဟာမျိုးတွေဆိုရင်လည်းကျွန်မတို့က comma ထည့်ယူပြီး there are 3 examples last summer ဆိုတဲ့အချိန်ကိုပြောတဲ့ဟာ time phrase တစ်ခုကို time words တစ်ခုကိုအရှိမထားရတဲ့အတွက် comma ထည့်လိုက်တယ်ပြီးတော့ the beach lost a lot of sand first ဆိုတော့ sequence words ကိုရှေ့ဆုံးထားရလို့ comma ထည့်ထားတယ် you will need to get a pencil therefore
therefore ကိုအရှေ့မှာထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ transition word ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကို comma ထည့်ပေးရ you will not complete that project နောက်တစ်ခုကတော့ adverb clause တွေမှာ adjective clause မဟုတ်ဘူးเนาะ adverb clause တွေ adverb clause တွေမှာလည်း comma လိုတယ်အဲ့ဒါဘယ်လိုအခါလေးမှာလိုတာလဲဆိုရင်သူ့ကိုအရှေ့ထားရင်သူ့ကိုနောက်ထားရင် comma မလိုဘူး so when the adverb clause is at the beginning of a sentence ရဲ့အစမှာသွားထားလိုက်ရင် you have to use a comma after it do not use a comma သုံးစရာမလိုဘူး if the adverb clause is at the end of the sentence not at the end of the sentence မှာသွားထားရဆို comma ထည့်စရာမလို so အဲ့လို if နဲ့စတဲ့ sentence တွေပဲဖြစ်ဖြစ် because တို့ဘာလို့နဲ့စတဲ့ sentence တွေဖြစ်ဖြစ် adverb clause တွေကိုအရှေ့ဆုံးထားလိုက်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် you need to put a comma ဒီမှာ comma ထည့်ရမယ် because I speak 3 languages comma ထည့်ရတော့မယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ you put an adverb clause at the beginning of a sentence မှာနောက်မှာသွားထားလိုက်တဲ့ဆိုရင် you don't need to put that comma because I speak 3 languages I can communicate with many people အဲ့ဒီရမလား comma ထည့်တဲ့နေရာတွေကိုရှင်းပြတာနော် okay ဒီချက်ပို့ပြီးသိကျင်တယ်ဆိုရင်တော့ခိုင်းလို့ပဲ writer's handbook စာအုပ်ရဲ့နောက်ဆုံးမှာရှိရဲ့အဲ့ဒီကောင်ကိုသွားပြီးတော့ဖတ် for more information on comma see capitalization and punctuation ခေါင်းစဉ်အောက်မှာသွားဖတ်ရမှာ in the writer's handbook အောက်မှာလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်အောင် comma practice သွားလုပ်အောင် insert commas where necessary လိုအပ်တဲ့နေရာတွေမှာ comma လိုက်ထည့်မယ် write the number of comma rules 1 2 3 4 on the line sometimes more than one rule is possible ဆိုဒီမှာ comma rule တွေရှိတယ် comma rule number 1ကြောင့်လား2ကြောင့်လား3ကြောင့်လား4ကြောင့်လားခွဲအောင် adverb clause မလို့ comma ထည့်တာလား introductory words မလို့ comma ထည့်ရလား compound sentence မလို့ comma ထည့်ရလား list မလို့ comma ထည့်ရလားတစ်ခါတလေ rule က1 2 3 4 4ခုတစ်ခုတည်းပို့ပြီးတော့လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော် rule number ကလည်းတက်ရအောင် sometimes more than one rule is possible နော် so number 1 will read Amanda read the sentence number 1 Brazil is surrounded by Spanish-speaking countries, but most people in Brazil speak Portuguese. okay you see commas ဒီမှာဆိုရင် comma back လို့တွေ့ရ rule number ဘယ်လောက်ရတော့ rule number 2ရ rule number 2ကဘာလဲဆိုရင် compound sentence မလို့ comma ထည့်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ rule number 2လို့ရေးတယ်နော် okay so ကျွန်တော်တို့တင်နေတာ very technical နော် technical ဖြစ်တယ်ဆိုတာ grammar terms တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုရေးလာစိတ်ပါတယ်ဆိုရင်တော့သင်ပြရပေါ့နော်စိတ်မပါရင်တော့ writing တန်းက it's very fight for okay သုံးစီဖတ်ကြည့်အောင် number 2 The flags of Chile, France, and Norway have blue, white, and red sections. so you see many commas which rule does this sentence apply rule number 1 this ကိုရေးနေတာဒါကြောင့်မို့ rule number 1ကိုရေး Kevin 3 with number 3 Yes, teacher. Fortunately, no one was hurt in the accident that happened yesterday. okay there is no comma here oh, okay so number 2မှာ comma ထည့်ရအောင်ပါဘယ်နာလေးထည့်မှာလဲ Blue, Okay. between blue and white, blue white, white comma and red section နောက်တစ်ခုကြံသေးရလေ the flags of Chile Chile, France and Norway နော် okay number 3ကဘယ်မှာထည့်မှာလဲ Kevin တို့အားလုံးပြောမယ်နော် no one was hurt in. Fortunately, မှာထည့်မယ် fortunately ရဲ့နောက်မှာထည့်မယ် rule number ဘယ်လောက်ကို apply လုပ်တာလဲ 3. rule number 3ကိုလုပ်တာ introductory word or phrase နော် subject no one နဲ့ခွဲခြင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကသုံးတာဆိုတော့ rule number 3နော် rule number 3ကဘာလဲဆိုရင် introductory word or phrase introduction လာတာပေါ့နော်အစီအစဉ်ကနေပြီး Sarah read number 5 My friend has an e-reader and she recommends me to buy one. Teacher, you forgot number 4. okay ကျန်တိုင်း number 5ကိုပြင်ပြောလိုက်တော့မယ်5ကဘယ်မှာထားမှာလဲပေါ့မှာ My friends and and ရဲ့အရှိမထားမယ် before and okay အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါကဘာကြောင့်မလို့ rule number Rule number 1. rule number 1 this လေကွာဒါ rule number 1မဟုတ်ဘူး Rule number 2. rule number 2 compound sentence လို့ comma ထည့်တာ okay number 4. Grace number 4 Italian, French, Spanish, and Portuguese came from Latin. okay rule number ဘယ်လောက်တုံး comma ဘယ်မှာထည့်လဲ 1. rule number 1 okay comma က Italian, French and Spanish နော်အဲ့ဒါ list ရဲ့ရှေ့မှာလဲ comma ထည့်တယ်ဒါက compound sentence လို့သွားထည့်တာမဟုတ်ဘူးနော် and ရဲ့ရှေ့မှာလဲထည့်ရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆို list နဲ့ပြော comma ဆို okay number Okay, it is like 6. Yumi number 6 In the summer of 1940,
Okay, in the summer of 1940, German soldiers entered France. Okay,ကျွန်မတို့ပြောပါအောင် comma ဘယ်မှာထည့်မအောင် number 6. In the summer. In the summer of 1960. In the Yeah. summer တွေမရက်နဲ့လေ in the summer of 1940. German ကနောက်ထပ်ဟိုဖြစ်သွားပြီ German soldiers က subject ဖြစ်သွားပြီဘယ်လိုလဲအဲ့ဒါဆိုဒါ rule number ဘယ်လောက်ကို Number apply လုပ် three. rule number Rule 3 number- introductory word or phrase ကို Phrases. apply လုပ်နေ Okay မဘန်နီရှိသေးလား Yes, teacher. Okay number 7 And because English came from German, and there are many similar words in the two languages. Okay ဒီမှာဆိုရင်ဘယ်မှာကောမှာထည့်မအောင် Behind German. behind next to the German နော် Next to German the- Next to the number German. 7 rule number ဘယ်လောက်ကို apply လုပ်တာ Four. Four. adverb clause ကိုလုပ်တာနော် adverbial clause ကို 8 number 8 rim ဖတ်ကြည့်အောင် If you want to make cookies, you need flour, sugar, oil, and vanilla. ဘယ်မှာထည့်မ Rule လဲ number 1. rule number 1ဘယ်နားမှာထည့်မအောင် rule number 1အရာဘယ်နားမှာထည့် Flour, မလဲ sugars, oil. flour, flour, sugar, sugar, and vanilla. Okay. oil. ဒါက rule number 1ကို apply လုပ်လို့ထည့်တာ list မလို့ပြီးတော့ဘာကြီးထည့်အောင်မလဲ And What? then if you want to if make you want to make cookies Want to ရဲ့နောက် make မှာလည်းထည့်ရအောင်ပါအဲ့ဒါဘာ rule number ဘယ်လောက်ကို apply လုပ် Two. Two.ဟို2ကဘာကြီးတော့2က compound ကြီးမဟုတ်ဘူးလား compound sentence ကြီး compound yeah. sentence မှာဟုတ်တာ complex ကြီး Introduce adverb clause မဟုတ် Four. rule number 4. 4 okay ရမလား Yes. any questions No. no အဲ့ဆက်သွားမယ်နော်အဖြေရေးပြီလားစောင့်အောင် Yes. Yes. I'm done. ကျန်တဲ့သူတွေရောကျန်လား Yes. အဲ့ဆက်သွားမယ်နော် online ထွက်ချင်တဲ့ကြွားထွက်သွားလို့ရတယ်နော်ကျွန်မနောက်ထပ်15မိနစ်လောက်နေပြီးပါပဲဆိုတော့နော်ဟာဒီစမှာတက်နားကျင်တော့နှစ်ချိန်သက်တိုက်ပြင်လိုက်တာဒီစမှာတက်ရင်ဒီကျွန်တော်အတန်းမပေးဘူးဆိုတော့ live section လည်းမပေးဘူးsorry ပညာဒနာရောပတ်စံယူထားတဲ့အတိုင်းရောဒီစမှာတက်ရင်မပေး okay ဆက်သွားမယ်နော် comma practice in a paragraph comma practice လုပ်အောင်ဒီ paragraph ရဲ့ comma တွေမပါဘူး insert 6 commas in the paragraph where necessary 6ခုထပ်ဖြည့်ရမှာ comma be prepared to explain your choices ကိုဘာကြောင့် comma ထဲမှာလဲကိုအတွက်ကို reason စဉ်းစားတာ rule number 1 rule number 2 3 4ဘာကြောင့်ထဲမှာလဲထဲမဲ့ဟာအတွက်လဲကျွန်မမေးရင်မင်းတို့မှာဖြည့်ရှိရမယ် some sentences are correct with no comma တချို့ sentence တွေက comma မထည့်လဲရတယ် words to know နှစ်ခုပဲရှိရယ် economy က the production of a place နော်ဒီနေရာမှာအဲ့ဒီထုတ်တဲ့နေရာကို economy လို့ပြောတယ် therefore ဆိုတာတော့ as a result အနေနဲ့ connector အနေနဲ့သုံးထားတာဖြစ်အောက်မှာ comma တွေထည့်ကြည့်အောင်6ခုပဲထည့်ရမယ် Malaysia and Thailand I don't. comma ထည့်တာMalaysia but for the first sentence do we need to put a comma Yes. yes where Where can I put- Behind each other. Behind each other. okay next to the Yeah, next to each after other. each other ပေါ့နော် after each other မှာထည့်မယ်အဲ့တော့ဘာကြောင့်ထည့်ရအောင် Because of the rule number 4. rule number 4 adverbial clause adverb clause ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ပြီးတော့ရောဘယ်မှာထည့်အောင်လဲ And then For third one, for sentence. example. For example, because of the rule number 3, introducing words. All phrases. introductory words Word. ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ထည့်တယ် okay နှစ်ခုရှိသွားပြီနောက်တစ်ခုက And then in addition, In addition. because of rule number 3, in addition မှာလည်းထည့်အောင် introducing ပြီးတော့ရော words or phrases. And however, however နောက်မှာလည်းထည့်မယ်ပြီးတော့ရောကြည့်ပေးတာ1 and 2 then 3 4 yes, Malaysia was a pause of at one time, but before that, like don't know finally, One time sentence, one finally, time is Final. yeah. ရှိမှာထည့်မယ် And therefore, okay therefore ရဲ့နောက်မှာထည့်အားလုံးပေါင်း6ခု yes. okay comma တွေကိုစာမို့ကြတယ်မှန်အောင်ထည့်ရမယ်အာမတန်ဒါဆိုတော့နှစ်ပိုင်းခွဲလိုက်မယ်ဒီစားအောင်နည်းပြီးတော့ဖတ်ပြကြအောင်ပဲ Can I go to the okay သွားလို့ရတယ်ဒန်ဒီဖတ်ကြည့်အောင်ဒီနားလေး line သားထားရတဲ့ Malaysia and Thailand Because Malaysia and Thailand are next to each other, and we might think that these two countries share many similarities. In some way, this is true. For example, both countries are warm all year long, and both have many miles of beautiful beaches that attract tourists. In addition, the economy of both countries is growing. However, there are also several clear differences. သုံးစုစပ်ပတ်ကြည့်အောင် for one For one, Malaysians and Thais speak
completely different languages. The population of Malaysia is about 31 million, while the population of Thailand is about 69 million. Thailand has a king, but Malaysia does not. Finally, Malaysia was part of Britain at one time, but Thailand was never British. Therefore, the fact that two countries are near each other does not always mean that they are similar. Okay, well done. နော်ကျွန်တော်ပေါ်မှာလေးတွေထည့်နောက်တစ်ခုကတော့ building better vocabulary ဆိုဒီ unit 3ပြီးကန်ပြီးလာပြီပေါ့နော် vocab တွေလေ့လာမယ်ပြီးရင်နော် word sentence တိစောက်တာတွေသွားမယ်ပြီးရင်နော် paragraph ရေးရတာပဲ so words to know ကပေးထားတာကစကားလုံးလေးတွေရှိရဲ addictive ဆိုတာတစ်ခုခုကိုဆွဲလန်းတာပေါ့နော်မလုပ်ရရင်မနေနိုင်တာမျိုးဆို addictive ဖြစ်တယ်နော်လုပ်ပြီးရင်လုပ်ချင်တာမျိုးဆို addictive ဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ် addictive advantage ရှိတယ်ဆိုတာအားတာမှုတစ်ခုခုရှိတာဆိုရင် advantage climb ကကျတော့တက်တာ confuse ဆိုတာရှုပ်နေတာပေါ့နော်စိတ်ရှုပ်တာလည်းဖြစ်တစ်ခုခုရှုပ်သေးတာဆိုရင် confuse လို့ပြောလို့ရတယ် connection ဆိုတာဆက်တာဒီလိုတစ်ခုဆက်တာ noun ဖြစ်တယ် contribution ဆိုတာပါဝင်တာနော် contribute လုပ်တယ်ဆိုတာပါဝင်နော် academic word ဖြစ်တယ် control လုပ်တယ်ဆိုတာတစ်ခုခုကိုထိန်းချုပ်ထားတာဒါအရှေ့ပိုင်းနေမှာလည်းပြောခဲ့ပြီးသားနော် culture ကတော့ကျွန်တော်ယဉ်ကျေးမှုတွေကိုလည်း culture လို့ပြောလို့ရတယ်ဟိုဒီမှာလုံးနေကြလုပ်ငန်းဆောင်တာလေးတွေကိုပြောတဲ့အခါမှာပြောလို့ရတယ် depend ကတော့မိခိုထားတာ depend on economy ကတော့ခုနကပြောထားတဲ့ဟိုဒီမှာလုပ်နေတဲ့ပုံမှန်ဆိုရင်တော့စီးပွားရေးလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ဒီမှာတော့ production of a place လို့လည်းပြောတာနောက်တစ်ခုက educational ဆိုတာပညာရေးနဲ့ဆိုင်တာ effective တက်ရောက်မှုရှိတာပေါ့နော် effective ဆိုတာအကျိုးကျေးဇူးရှိတာလည်းပြောလို့ရတယ် imagine လုပ်တယ်ဆိုတာမှန်းပြီးတော့လုပ်တာ immigrant ဆိုတာကိုယ်နိုင်ငံကိုပြောင်းလာတာပြောင်းပြီးတော့ဒီနိုင်ငံကိုပြောင်းသွားတာပဲဒီအဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့လိုလူကို immigrant လို့ပြောလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ improve တိုးတက်တာ in good shape idiom ဖြစ်တဲ့ပုံမှန်တန်ကောင်းလာမျိုးဆိုရင် in good shape နော်နောက်တစ်ခု in sum ဆိုတာ conclusion နဲ့တူပဲ conclude လုပ်တာ investigator ဆိုတာစုံစမ်းပေးမယ်ဒီစူးစမ်းပေးမယ်ဒီ investigate လုပ်ပေးမယ်ဒီ recognize ဆိုတာအတိအမှတ်ပြုတာ reduce ကနည်းသွားတာ therefore ကတော့ဒါကြောင့်မလို့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိရ connected ဖြစ်တယ် so word association လေးကိုတွဲကြည့်ရအောင်သူနဲ့ more closely related ဖြစ်တာတူတဲ့ synonym တွေကိုရှာရမှာပေါ့နော်ဒီဘက်ကဟာနဲ့ climb နဲ့တူတဲ့ဟာကိုသွားရှာမယ်နော် climb က go down or go up Go up. confuse က get it right or make a mistake Make a mistake. Make a mistake. depend ဖြစ်တယ်ဆိုတာ need လား try လား Need. Need.တစ်ခုခုကိုလိုအပ်နေ economy က food လား money လား Money. Money. နော်ငွေကြေးနဲ့ဆိုင်တာမျိုးဆိုရင် economy လို့ပြော effective က useful or useless Useful. နော်အကျိုးရှိတာအသုံးဝင်တာမျိုးကိုပြောတယ် imagine ဖြစ်တယ်ဆိုတာ speak လား think Think. နော် improve ဆိုတာ better or Better. worse Better. နောက်တစ်ခါ in sum ဆိုတာ long or Short. Short. long မဟုတ်ဘူး short လေနော်အကျိုးချက်ပြန်ပြောတာ in sum ဆိုတာ recognize No. No.အတိအမှတ်ပြုတာဆိုတာ no therefore So. so okay ဒီအခါမှာဒီစကားလုံးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေ့လာရမယ် collocation ဆိုတာတွဲသုံးနေရှိတဲ့စကားစုကိုပြောတာဒီစကားလုံးဒီ verb နဲ့ပဲဟာနဲ့ noun နဲ့တွဲသုံးတာတွဲသုံးနေရှိတဲ့ naturally completes the phrase ကို collocations လို့ပြောရနော်အဲ့ဒါလေးကိုအရင်ဖြည့်ပြရအောင်ဒီ climb contribution effective reduce sum ကိုဒီအောက်က 1 to 5ထဲမှာထည့်ကြည့်ရအောင် language weight ဆိုတာဒီနေရာမှာ noun ပေါ့ climb weights လား contribution weights လား effective weights လား reduce weights လား sum weights reduce weights နော် weights ကိုစော့ခိုင်းတာ reduce the verb ဖြစ်တယ် a blank to science Contribution. a contribution to science နော် a ရဲ့နောက်မှာဆိုတော့ကျွန်တော် noun ပဲလိုက်ရအောင် a contribution a blank a tree Climb a tree. Climb a tree. a very Effective. effective In some. yeah maybe Yes. maybe the ဖတ်ကြည့်အောင် 1 2 3 4 maybe the read 1 2 3 4 5 maybe the Teacher, can I leave now, Chair? yes you can leave written ဆိုဖတ်ကြည့်အောင် 1 2 3 4 5 reduce weight, contribution to science, climbing a tree, a very effective leader in some. ဆက်သွားရအောင်နောက်တစ်ခုဒီငါးလုံးဆက်သွားရအောင် advantage connection culture depend imagine To have an Advantage. Advantage. to have an advantage a blank between two A things. connection. connection.
blank on your parents for a place to live. Depend. Depend. Blank being in a car with no driver. Imagine. Normal Culture. In my culture. This is normal in my whatever. Next day, you have to take off your shoes when you enter to a house. So it's normal in my culture. So we are actually women see what kind of culture. What forms will be in Yemen? Yes. Kevin, 6 to 10. To have an advantage, a connection between two themes. Depend on your parents for a place to live. Imagine being in a car with no driver. Normal in my culture. Okay. So what forms will be on Yemen? What forms are what forms will be sentence blank. About the period complete each sentence with the correct word form. Use the correct forms of the words. You must connect to a verb, connection and noun, connected to adjective. For number one sentence, a conjunction such as and, two clauses. Connect. You must say it needs a verb low no? A conjunction of the connect S. Singular verb low connect. After you have blanked the wire to Connected. the TV, it should work. Connected. Adjective. Adjective ဟုတ်ရတယ်ဒီနေရာမှာ verb ကို Verb past tense. verb 3 Oh. ပုံစံပြောင်းထားတာနော် after you Oh. have connected and then number 3 ဘာထည့်မလဲ Argentina Connection. and Mexico share a historical connection. It's a Connection. noun form. Now the culture, noun, cultural, adjective, culturally, adverb. There is no verb. Argentina and Mexico may share a language, but they differ. Culture. They differ culturally. No. Oh. Also, verb go to verb go ပြောချင်တယ် adverb ကိုထည့်ရတော့မှာ culture. Many different ဘာလို့နေလို့ဒီနေရာမှာ Culture. Culture. Noun. noun လို့နေ Noun. ရ many different many ပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဗာထည့်မလဲနောက်က culture နော် s ထည့်ရမယ်နော် S. many different cultures noun ကို plural ပြောင်းပြရမယ် dependence dependent dependence က noun ဖြစ်တယ် depend က verb dependent က adjective success in school on many people Depend. Depend. depends လား Depend. success ရော noun က singular noun ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ uncountable တော့ uncountable ပေါ့နော် so ဒီနေရာမှာ noun ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဗာထည့်မှာလဲ depend မှာ s ထည့်ရမယ် depends depends on many people affect effective effectively affect က noun effective adjective effectively adverb verb မရှိဘူး one blank of the new law is the Effective. is that Effect. effect Effect. ပေါ့ noun ထည့်ရမှာလေ obvious ရှိဆိုတော့ noun ပဲထည့်ရမှာ one effect effective ထည့်လို့မရဘူးသူ့နောက်မှာ noun မပါဘူးဆိုတော့ adjective ပဲsorry adjective ထည့်လို့မရဘူး noun ပဲထည့်ရမှာ one effect နာစာရေးလို့မရဘူး okay number 8ကဘယ်လိုထည့်မှာ Effective. what are Effective. effective နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ strategy က noun ဖြစ်နေဆိုတော့သူရှေ့မှာ adjective ထည့်ရတာ what are effective imagine က verb imagination noun imaginary က adjective in winter I'm blank I am in a warmer place Imagine. verb လို့နေရာဆိုတော့ imagine number 10 experienced teachers Imaginations. encourage students to use their noun လို့နေရာ Imaginations. imagination noun နဲ့ S. there ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ imagination မှာ s ထည့်လဲရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် s မထည့်ဘဲနဲ့ အနေနဲ့ပဲရေးမယ်ဆိုလဲရတယ်ပေါ့နော်တဲ့ဘယ်လိုလုပ်လို့ရထည့်လိုက်လို့ read number 1 2 3 examples A conjunction such as and connects two clauses. After you have connected the wire to the TV, it should work. Argentina and Mexico share a historical connection. Kevin ဖတ်ကြည့်အောင် number 4 and 5 Argentina and Mexico may share a language, but they differ culturally. And many different cultures exist around the globe. Amanda 6 and ပါလားမသိအောက်က okay ဖတ်ကြည့်အောင် Success in school depend. I can see. ကျွန်မကွန်ပျူတာဒီကဘယ်လိုစောင်းရှိလဲ Oh, I got it. I got it. I got my PDF. What is it? number 6 and 7
success in school depends on many people. One effect of the new law is that teacher salaries will not increase. Okay, ဘယ်လိုစီမှာစောက်ရှိလဲ။ကျွန်မရဲ့ Benny စီမှာစောက်ရှိလား Teacher, yes. Okay, 8, 9, 10. Read 8, 9, 10. Teacher, please wait. $10. Hello? Hello? Can you hear? Yes. Teacher, your video is black. Yes, ကျွန်မရဲ့ကြောင်သွားရမချင်းတဲ့တိုက်ကိုဖတ်ပြသွားတာပါ Okay. So 6, 7, 8, 6, 7, 8 မဟုတ် 8, 7 ဘယ်လောက်ဘယ်နှခုလောက်ရောက်သွားရင်အောင်သွားဖတ်ကြည့်အောင် 8, 9, 10. Okay, 8, 9, 10 စာရွက်ရှိရသူဘယ်လိုရှိအောင်ဖတ်ကြည့်အောင်ဒီထည့်ပြ Teacher, please wait. I'm finding page. Okay. Page number ဘယ်လောက်တော့ပြောလိုက်ပါ Page number 57. 57 What are planned strategies for learning new vocabulary? In winter, Sure, I saw the recording. What did you say? what are effective strategies for learning new vocabulary? In winter, I imagine I am in a warmer place. Experienced teacher encourage students to use their imagination. အဲ့တော့အင်္ဂါလေးတစ်ခုပေးလိုက်မယ်ဒီအင်္ဂါနဲ့ပဲကြက်လိုက်တော့မယ် vocabulary in writing you have to choose 5 words from words to know from this unit เนาะအပေါ်မှာလေပြောခဲ့တဲ့စကားလုံးတွေအများကြီးတွေက9လုံးပဲရွေးပြီးရင် write a complete sentence with each word 9ချောင်းရေးခဲ့ you have to use your sentence must be complex sentence including because, if, before, after, when, why, or although เนาะဒါတွေပါတဲ့ adverb clause တွေနဲ့ရေးခဲ့မယ် in 2 of your sentence at least 2 of your sentence must be complex sentence remember to use commas correctly เนาะ because ဒါတွေသုံးခဲ့မယ်เนาะ adverb clause ပါတဲ့နှစ်ကြောင်းအနည်းဆုံးရေးခဲ့မယ်ရမလား5ကြောင်းရေးခဲ့မယ်နော်အဲ့တော့ဒီဟာလေးကအင်္ဂါဒီမှာပဲရက်လိုက်မယ်အင်္ဂါရေးရမှာနားလဲနော် Yes. Okay. So see you next week. See you on Monday, no? Monday ကြရင် 4:30 Bye-bye. to 5:30. Okay, bye-bye. Bye, teacher. Bye-bye. Okay, bye-bye. Have a Bye. lovely week. Bye-bye. Fine, teacher. Okay, bye-bye. Line ချလိုက်တော့မယ်နော် bye-bye.